ni nodaru vakabauta. Haleluya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Claim every place that you set foot on. Why? Because God already have a plan for you. Amen. God has a plan for you. Plan for you, my friend. Iko kila tiko na wekaqu, sa mai kavoro nomu matavuvale. Iko dabe toka, sa sega ni via rogoca na vosa ni Kalou, baleta cava? E rawa ni kavoro sara ga nomu matavuvale e loma ni bai ni lotu. E rawa ni kavoro sara ga nomu matavuvale ni ko vakaitavi tu vakalotu. Sega ni kena ibalebale sa icavacava ni bula, sega. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, sa tu oti tu. Ka kece tu qori matamu. E? Ni ko moce tu na bogi, sa ko nanuma tu na siga ni mataka. Laiva vua na Kalou, claim-taka ga, moce na vakacegu. Kaya vei keda na iVola Tabu, ke sa sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale ko ira na matai. Ke sega ni yadrava na koro ko Jiova, era sa qai yadra wale na ivakatawa. Ni ra sa so ena mataka caca, berabera ni ra vakacegu. Kania tu ga na madrai ni oca. Ia ko sega tu ni dua e vakasamataka na ka e kaya o Josua. Ra qai kidacala. Haleluya. Ni o ratou sa cola yani na kato ni veiyalayalati, o ratou na bete. Levu tu na bete. Levu na bete era cola tale eso na veimataqali kato tale eso. Ia ko ira cola tiko na kato ni veiyalayalati, sai koya na vosa ni Kalou. Au sa na lako na kena iotioti. I've already set the place for you. Iko kila na Turaga sa vakarautaka tu na ka me nomu kei na noqu ena siga vinaka nikua. Ni vakarau na veimasulaki. Haleluya. Ratou sa tu, ratou sa laini tu qo, ratou na italatala qase, ratou vakarau veimasulaki ena yakavi nikua. Qiri mai na 724-3909. Qiri mai. Baleta cava? Baleta na Kalou oqo e vinakata sara tu ga e dua na tamata me kerekere, ka na soli tukituki ka na dola, vakasaqara ko na kunea. Na wekaqu ena siga vinaka nikua, au mai cava toka ena naba va. Ni Kalou sa vakarautaka na ka kece ga. Vakarautaka tu na ka kece ga vei iko na wekaqu. Iko sa vakarogo tu mai, iko sa kavoro tu na matavuvale. Talatala, e rawa ni veilesuvi? Rawa ni veilesuvi. Na ka sa dredre vua na tamata, na ka sa dredre vei iko nau, na ka sa dredre vei iko ta, na ka sa dredre vei kedatou na gone. Haleluya. Rawarawa vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Tukuna o koya, mai na yasana oqo ki na yasana oqo, au a sa solia oti tu me nomuni na Isireli. Na wekaqu ena siga vinaka nikua, vakarau tekivu tiko vei keda na veimasulaki ena yakavi ni siga nidai. Au nuitaka, au vakanuinui tu ni ko na qiri mai na yakavi nikua. Ciqoma, ciqoma na cakacaka mana. Cancer. Haleluya. Tauvi iko tiko na COVID-19, me vaka ni via cau iri tale tu vakalailai eso na kona qori. Qiri mai. Na cancer ni sucu, cancer vei keda na tagane, vakacava beka na mate ni suka. Sa tukuni tu vakarau musu na yavamu, se vakarau musu e dua nomu itaukuku, se bera ni bera. Ni se bera ni cakacaka o ratou na liga ni vuniwai, kerea mada vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Haleluya. Sa vakarau lako tu beka o na, sa dua na ivola sa biu oti vei iko. Se ko ta ko sa kila ka sa mitaka tiko ni ko ta sa sega ni lako tu mai vakalevu i vale. Ko sa kila na vanua sa lako tu kina. Se bera ni bera. Haleluya. Ni vakarau masu ena siga vinaka nikua, au nuitaka na wekaqu, ni o kedaru na Josua ni gauna oqo, kedaru na veisautaka na draki ni bula. We will set and change the landscape of our life in Fiji. Rogoca, na veisau e sega ni lako mai na palimedi. Nodaru vinaka e sega ni tiko na palimedi. Nodaru vinaka e sega ni tiko vei ira ko da digitaki ira me ra dabe kea, sega. Na vinaka ni vanua ko Viti, ka ko ira, my people that are called by my name.